193. 193. Yaruibing, ngarai kapen masāmilu, ishiwui churches bing shongfali zatda khaleina, kazing kharo hina kateokha hapkhano kahaiwui vangna. Chieina yaruibing ithum huihaira, atamla zangra, group chunghaokada, kathālala, kha khangmilaga, phaptāmida khangaraimilāklu kaji hi nathumli request sākhangaina, ningshirāra. 452. 452. Okay. Kashap eina tangda arui laa competition li zangki kajiya groups bingli kaching rāda mangā seat chi chikāmihaosa. Aram ithumna laa competition kasā atamli shokzang kasāli atam shaina haora, chiwui vang eina mangā pali group, laa competition li zangki kaji groups bing pali kachikāmihaosa kaji hi yaruibingli saklāk eina kaji khangakaona. Officers bing, mangāli pamda khalei pastor bing pa maningla yaruibing pa na side sāmihaosa. Achāng arāva nathumwui seat chili pampamlo. Ithum ngashunwui laa khangahānwui program hi singkā khavai sāsa. Arui laa khangahānli ithumli mashun makhui yangmiki kaji judges bingwui khare, aming khare sāda hāngmika. 1, MS Shonshon Shimrang, Choir Director, TBCI. 2, Mr. Sochahan Woleng, Music Teacher, Conductor and Composer. 3, MS Neferano Nagi Woleng, Music Teacher, Pianist, Accompanist. Ashi kathumna ithumwui laa khangahān hili mashun makhui yangmiki kajina. Ithumna masot laa KKL number 568 hi sālaga masot khamiwui seihā hi Reverend K Mayonmi, Shokvao Baptist Church wui pastor na rāsāmiranu, kala chiwui thichangli MS Charmichon N Rungsungna awui atam rākhuimira, kala chiwui thili arui ithumli laa khangahānli yangki kaji criterias bing chi ishi judges wui eina akhana rākhuimiranu. Kala hili latluishitda laa khangahānli zangki kajibingli phaningung ngasakluishitda leiya kajiya, nathumli hili laa sāhaora kaji atam chitharan nathumwui microphone chi hili haimihai kasā china nathumna adjust masāluila, nathumna line kasem chi adjust nathumna sākhuihaolu kajipa chi hāngkhangaina. Kala remind sāluishitda lei, verse 1 and 2 mang sāra. Kala atam mashai khavaiwui vangda nathumna kashok atam chitharan, hivakshong pamda khaleina hili shokmilu, kala hivakshong pamda khaleina hivakshong shokmipaira, kha ara masākupailaga katā atam chi ara chi vakshong chi stair leida lei chi vakshong chi tāmilu, kala atam mashaikhavaiwui vang kashap eina tangda competition li zangki kachibing china conscious kasāmilu kaji hi remind sāngailuishitei. Ithumna masotlaa KKL number 568 hi yarui saikorana nganingkāda sāngarumsa, kala masot khami seihā hi Reverend K Mayonmi Shokvao Pastor na rāsāmiranu. Seihā sāsei. Kazing eina ngalei kasā, reikhamataiya, ithum saikorawui Kasā Akhava Avā Varivarā. Okathui kala kazingramli leida khaleiya ayur ayayāva semkhui kahaiwui thili, nana phālāk haira da vaokashok akhon chi phaningungda phākazang khatta Varivarā. Aja ithum atui alā ngateisai jilala, khupan rampan ngateisai jilala, ithumwui vang eina cross tungli thikhamiya Proho Jishu Khristawui cross wui azingli khokkha yangkasāda nali masot khami, kala nawui kharinga tui nganā khangarum, tamkhangarum, kala akha eina akha khararchan sāngarokta, hikathā phākhamataiya sokhamiya ngarumsak nana khuirākhami theilaga, Varivara khayāla masotla midalei. Aja TBC Women Union wui Triennial Conference wui tuikui ruikakhui chiwui azingli, apong ngatei ngatāda nawui naongalāva naomayarabingna ithumli mathālāk eina tammida nganākhuida ithumwui manglā kachir katho samphangai. Varivara nana sākahai apong aning saikora hi mathā kachangkhatte. Arui ngashun atam pung hitharan hilila, Proho, churches kachivana nawui chānpao khamathā ruikakhuiwui masotlā sāki sāngarokkida leida khalei hiwui alungli, Varivara achak amai, sari hina khamataiya maningmanei. Kha wuklungli nawui Manglā Kathara china zangpamda, nali masot khami, kala nawui ming tekmatei khangasak hina khamataiya akhanei. Chieina ngahānli zangkida khaleiya church kachivawui choir member saikoralila nawui Manglā Kathara china chipemmida, manglā eina sāda, rāzangda khalei manglā saikoranala nganākhuida sokhami samphangda hanung ngasakmilu. Kala mashun makhui yangmida kida khaleiya ojā ngarābing saikoralila nana shichinmida, Varivara athumnala nawui mingli tekmatei khavai mashun makhui chi yangmida nawui wungram reisangranu, kala sokhamila ngasāranu. Arui ngashunwui program saikora hi nawui pāngli horsangda lei, nana haophokda nana ngazangmilu. Jishuwui mingli. Amen. Laa khangahān hi haophok khavai nathum katonga hi ngaraisānhairara. Laga latlui latluida iwui azak hi theilaga nathum kapenla penhairara. Kha program hili mibing hili introduce masāmiakhava program hi mapung makaphāwui vang eina latluida atam hi khuiluida khaleinei. Aja ishi Women Union wui Triennial Conference hili program hiwui ngarān ngayeiwui alungli, thāda singkada khalei ot ngarut katonga hili ishi Women Union wui Triennial Conference nei chisālala office wui lungli ithumwui sākhangayi ot mangānei da khuida leida khaleiya ishi TBCA wui alungli otsak ngarumda khalei staff bing hi nathum katongali akhashi nganingkha ngasakngailaga nathumna kakatom sāda akhashi apāng kaphe ngasakngaiye. Chieina ishi staff bingna akhashi choir la pamda leiye, laga apam ngatei ngatāda pamda khaleila theida lei, nathumna pamda khalei apam chiwui eina akhashi nganingkha milu. Athumwui manga eina aja program hi lumlaolāk eina ungshung vāshung vāpaida khaleinei, ningshinaire. Hi eina ngasoda aja ithumwui program hili, ngashunwui kala program hiwui ithumwui Triennial Conference hiwui lungli rāzangkahai delegates bingna haokaphokwui eina honrāda khaleiya laa khangahān hili mashun makhui yangmibing hili nathumli zakmai hāngchitheingaiye. Chiwui vang eina ithumwui judges bingna ina aming hāngkashok hi eina manga hili akhashi shokmilu, ithumwui leishi pangranla mingaida leiye. Chiwui vang eina leishi pangran hi ngaranmi khavai Phungcham Baptist Church wui yaokahoma Reverend Diamond Muivahna apam hili akhashi shokmilu. Khare sāda MS Shonshon Shimrang, Choir Director, TBCI, hi achonna akhashi mangali shokmilu. Aruirui a hi Choir Director, TBCI mang sākhami maningla, awui music school, Simply Music School da Imphalli leida, ana naoshinaobingli laa katamwui interest khaleibingli ana ojā sālaga music school sholaga leida khaleinei. Kakhaneli Mister Sochihan Woleng, music teacher, conductor, composer. Kala hiwui judges kakathumana MS Nephrenonagi Woleng, music teacher, pianist kala accompanist nei. Ani hi prekahani nei, seihā sālaga music school shokkhavaila khangarān sādalei. Aja ishiwui program hiwui lungli zingyatwui maringkaphā kayākha leisālala, Imphalwui eina ngathor thak pung 6:30li zatphoklaga, kazing kharowui vang eina shongfa kayākha maringphāsālala, program hi ungshung vāshung khavai da, hithāda leishilāk eina rākachom mida khalei hi theida, ringkaphā eina ishiwui Women Union kala TBCA wui shong eina leikashi pangran hi ngarānmingaida leiya. Ojā hi shong rānganingmikhala? Share. Chieina aruiva ithumwui ngashunwui program hi singkā khavai sāsa kha, masingkāranglaga arui ngashun hiwui program hili rāzanglaga ishiwui Women Union Triennial Conference hiwui memento hi masamphangranga kajibingna, nathumna apam chili pamda khalei chiwui eina akhashi nganingkāmilu. Nganingkāda leida khalei hi atam hili, ishiwui volunteers bingna, ishiwui memento hi ngarānmi khavai polishitta lei. Presentation wui atam hi hili kupsanghaoke. Judges akhana criteria sangmi khavaiwui vang atam mida lei. Atam khamiwui vang ningshihaira. Atam mazanglui khavai ishi judges kathumna yangki kaji hi shumeikha, teomeikha hāngmige. Laga chi mahāngchaorangakha ishi kathumwui eina ningshinaira kho, hithāda ithumli opportunity khamiwui vang ningshihaira kaji hi ishiwui DPC wui kathānabinglila hāngngaida lei. Okay, rimeikapta mi chunghaokida group hi 49 leida lei, laga double quartet wui eina another nine groups jida lei. Thākha ishiwui hi khateoda lei. Chieina stanza khanimang sāsa. Atam kateokha suita khavai. Chieina group li zangki kajibing china chi note down sāmi khavai chi hāngda lei. Kakhaneli, ithumwui khi si, ichichāshiwui kachā eina sāsa. Ithumwui Khokharum laali kapihaida khalei hi kachangkhatva preinaobingmangwui vang maningmana. Hiva mayarnao eina ngalānaowui vang zangnalaga sākahaiya Khokharum laana. Chieina khi chi ithumwui vang kachungchāli machānamara. Chieina ichichāshiwui kachā chieina sāmilu kajipa hi hāng ithumwui judges wui shong eina hāngngaida lei. Kakathumali, conduct kasā kaji hi kaikhana ngahānrāda lei. Chieina conduct sāpaisera, mayarnaonala, shanaonala sāpaiya. Mayarnaobingna kalikathāda sāsākha, hithāda nathumli kateokha theingasak khangaipa nathumna akhon panglāk eina sāakha, ngalānaobingwui akhonwui khamathā chi kateokha suitāra. Chieina chipa chi note down sāmi khavai chi hāngda lei. Alright. Khangatei, ithumwui points mati hithāda ishi kathumna semshokhaida lei. Number one li, ithumna yangki kaji hi musicianship jiakha, ithumwui harmony hi kathāda lei, ithumwui rhythm hi kathāda lei, kala ithumwui akhon pitch hi kathāda lei kaji hi, chi first category sāda chili yangra. Kakhaneli ithumwui diction, hipa einava ithumwui pronunciation, laga enunciation, kala articulation, tui kasheng, makasheng, chikathā chi, katonga chi chili yangkhavai sāra. Kakathumali interpretation, hipa einava nathumwui expression kala dynamics, yang, ningai khamathā, zakkashi, katonga chi hili yangra. Kala ishi Tangkhulnaova ningai mathāser. Chieina chipa chi yangkhavai sāra. Kachipana mathāmeikhala chipa chi. Dynamics hipinava akhon kachui khanem, chikathā chi hili yangkhavai sāra. Lastly, number four li, ithumwui presentation, stage presentation jiakha ithumwui, hithāda hili uniformity, kala overall stage hili kālaga nathumna kathāda laa chi present sākhala chi chi chili yangkhavai sāra. Chieina laa khangahānli zangkida khaleiya judges kachivali Ringphāmeiranu kaji hi hānglaga hili katang sāuke. Ishiwui churches bing, church li ningshihaira, mathālāk eina criteria hāngmikahai chiwui vang, kala churches bing participants bingnala phaptāhaira da khuiya. Ara ishiwui hi mathang mathang haophok khavai sāhaosa, chieina double quartet na group chiko leihaokada, chiko pa hi kupsang ngasakhaosa, laga chiwui thili Shimli kahai yaonaoli. Hallelujah, hallelujah, ringkhalui amingli. Hallelujah, khavao kasingna leipema, yuihaira da thingthing china, tingdai lana huiya. Kasā Akhava chili, miyur hupta sora, thingthing shida ringphāmeira mina chochang kahai. Hallelujah, hallelujah, shimli kahai yaonaoli. Hallelujah, hallelujah, ringkhalui amingli. Thingthing eina khon, kazinga leipema, yuihaira da thingthing china, tingtai lala wuiya. Kasā Akhava chili, miyur hupta sāra, thingthing shida ringphāmeira, mina chāchāng kahai. Hallelujah, hallelujah, thimi kahai yaonaoli. Hallelujah, hallelujah, ringkhalui amingli. Thingthing eina thingthara, kahor sāri shaksa, wimi kahai yarai mibing, rālu kahor pamli. Kupchao haira saikora, kathili yuihaira, Tabla quartet chi china kup kasā ngasāhaira, ara group song hi mathang mathang atam khuikha khavai sāsa. China serial number 1 china atam khuihairakha, serial number 2 li kazangpa china ithumwui ngalem hili line rāsāmi mamanlu, atam mazangmei khavai ningshinara. Serial number 2 nala ready sāmilaga serial number 1 kupnaihaira jiakha ithumwui ngalem hili rānganingmilu, china ithumwui atam save sāmeira. Hallelujah, hallelujah. Kaseiramwui shimān krushvang. Hallelujah, hallelujah, krushwui vang ringkaphā. Hallelujah, hallelujah, kachei ramwui masi. Okathuiwui zingrot china mayuirarva. Hallelujah, krushwui vang. Hallelujah, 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 krushwui Arui sākahai china serial number 4 na, arui kasāukida khalei hina serial number 5 na. Mathang mathang kupsang mamanda lei. Tangkhulnaoli Varena somikahai kayākha khamathā khala, azak azak mathāmei, shanvai chonvai, shanvai chonvai mathāmei. Leishinaye, ningmayungnaye, vāngarābing, shanaobing, lungsanlāk eina sāngaroklu, mahaimeiserlu katongali. Ara serial number 6, serial number 7 na ready sāmihaolu. Atam makhaleiwui vang kakā kakā chipa chiva mayangmara, chieina thāda chipa chiliva chiakha mayangmilala atam mazangla thakmeida tak sāsei kaji hila luishitda phaningung ngasakhangainei. Ara serial number 8, chiwui mathangli serial number 9, pāshina ready sāmilu. Jishu rāluira, aja rāsi kaja. Pangshap eina mungkhavai rāra, aja rāsi kaja. Awui kapangkhui kahaibing, tharmihaida wuikhamibing, amangāli kazip sera. Aja rāsi kaja. Tekhamatei, chithangwui ringkaphā. Tekhamatei, kuihon samphang thanghon. Tekhamatei, awui vang ngarānlu. Tekhamatei, Jishu thangkha rāra. Chipi pangshap maleiluimara, aja rāsi kaja. Wukkhanang maleiluimara, aja rāsi kaja. Kathibingla ngakarthuida, ithum saikora samphangra, khararpung chi ngashan yanglu. Ajala rālapai. Tekhamatei, chithangwui ringkaphā. Tekhamatei, kuihon samphang thanghon. Tekhamatei, awui vang ngarānlu. Tekhamatei, Jishu thangkha rāra. Aruiwui hina serial number 10 na, hiwui mathangli serial number 11. Arui sāki kachi hina serial number 12 na, hiwui mathangli serial number 13. Arui hina serial number 15 ra, hiwui mathangli serial number 16. Ara serial number 17, hiwui thili serial number 18. Ishi TBCA staff binglila ningshi kachangkhat e, nathumwui zakmai chi yarui katongana by heart sāhaira sāra, ningsanglāk eina pamilāklu, ithum nali yangka, nathumli yangkalaga, ringphālāk ninglumlāk eina laa khangahān yangda leiya. Ara serial number 19, hiwui thili serial number 20. Ara serial number 21, hiwui mathangli serial number 22. Ara serial number 23, hiwui thili serial number 24. Ava ngarābing hiya ngalāla mathānaiye, naongarā kachungkha pharātaoda ngalā zakshimeihaonika kajine. Sari shaksa shanao ngalānaobingliva ava ngarābingna ngalā mathāmeihaire, athumwui shanvai chonvai akui eina tāshunglaga, ahaophoklaga, aphei tāshungda yangkhuimilāklu. Serial number 24 eina tangda sākahaina, ara serial number 25. Hiwui mathangli serial number 26. Aruiwui china serial number 27 ne, ara serial number 28, hiwui mathangli serial number 29. Arui sākahai china serial number 31 na, ara serial number 32, laga chiwui mathangli serial number 33. Ara serial number 34, hiwui mathangli serial number 35. Ara serial number 36, hiwui mathangli serial number 37. Kupsang mamanda lei yaruibing khangtheilāk eina khanglaga, nawui laa nganāmi kahai taka maina vātfuda khalei group bingwui vangla, ningsanglāk eina, ning masuitālākla yangmilāksa. Ara serial number 38, hiwui mathangli serial number 39. Avangarābingna lungsanlāk eina competition li vāzanglākra da ningsanglāk eina tamlaga participate sākhami avangarābing ningshi kachangkhatte, ringphā kachangkhatte. Gari number MN06LA2188. Gari mapuna hili zangda leiakha kathākwui alungli gari chi side sāmikhavai volunteers na saklāk eina porāda lei. Bolero MN06LA2188. Arui china serial number 40 na, ara serial number 41, hiwui mathangli serial number 42. Gari number MN07D3023, MN07D3023. Hinala side kasā mihaolu, kala MN01G7181, MN01G7181. Ara serial number 43, hiwui mathangli serial number 44. Kathili yuihaira. Arui ishina serial number 44 na, ara serial number 45, mathangli serial number 46. Ara serial number 47, mathangli serial number 48, kala khanaoli serial number 49. Yarui saikorana kachot kachāng kasik kasā khānglaga group kachivali katommi kahai chiwui vang ningshi kachangkhata. Ara ithumwui laa khangahān chi china kakup ngasāhaira. Aruiwui atam hi ishiwui Women Union wui Women Secretary na atam khuimiranu kala chiwui mathangli MS Soreiphi Zimik, Phungchiam Women Society wui Chairperson na atam khuira. Zingyet hina ithumli khamakuila makui ngasakta lei, thālala ishiwui delegates bingna laa khangahān hili mathālāk eina sāmi kahaiwui manga eina ithum ringphālāk eina lumtur eina pamda lei kaji hila shitsangchaowa. Laa khangahān hili yanglaga ishi delegates rāda khalei katongawui choir director sāmida khaleibinglila ishiwui memento hi mingaiya. Chiwui vang eina delegates bingli thānrālaga, arui changla laa conduct sāmi kahaiya choir director bingnala nathumna apam chi, pamda khalei apam chiwui eina akhashi nganingkhamilu, kala volunteers bingnala ithumwui memento hi athumli mikhavai chihānda lei. Hi eina ngasoda arui ngashun ishiwui laa khangahān hili rāyangmida khaleiya, kha ngateingateidawui eina rāzangmida khalei pastors, associate pastors, deacons, youth chairman, awungabing or church secretary bingna hili rāngarumda leiakhava nathumna pamda khalei apam chiwui eina akhashi nganingkhamilu. Nathumlila ishi Triennial Conference hiwui memento hi ngarānmingaida leiya. Eina arui hāngda kahai thāda choir directors bing, pastors, associate pastors, deacons, youth chairman, awunga, church secretary, nathumna pamda khalei apam chiwui eina nganingkāmilu, kala volunteers bingna ishiwui memento hi ngarānmi khavai polishitda leidalei. Hi eina ngasoda aja ishi laa khangahānwui mashun makhui yangsangmibingli ngasorāda khaleiya ngasotnao khaninala akhashi nganingkāmilu, ishiwui memento hila nanilila ngarānmingaida leiya. Ishi volunteers bingnala ata, mangā shonglila kharāmilu. Iwui presentation atam hi, hili kupsanghaokai. Ithumwui conference kupsang mamān, mi kathar rāngarum mamānda presentation atam hi khuikālui khavai sāsa. TBC luiramli leida khalei avāngarābing, nathum laa sātheināya. Ngalānaoli ithum manmeiya, ringphāya. Saikorana first khuilapai da phaninga, kachipāna first khuinikhala kaji mahāngrarthura, kha katongkhali mashun makhui yangmibingna mihaolapai kaji i shitsanga. Ara ithumna presentation wui atam hi khuikā khavai sāsa. Arui mikida khaleibing hi Phungcham Baptist Church Women Society na zingkum hiwui Women Triennial Conference wui vangda ithumwui sharukla zanga da, ram ngateida leisālala, kala women member maningsālala, women member sālala, ithumwui shokran chi maningla khangatei, ila hi chikatra da chikat kahaiya mibing chili pāngran mingaiya, kala ithumwui memento chi mingaiya. Ina aming pāda mikei, achāva ishiwui yaokahomali pāngsin ngasaksa kajina kha, yaokahoma program akha leikahaiwui vang apamli maleithura. Chieina khare sāda David Kashungnao, ADC chairman, ali ningshiya. Arui arui ithumna tara matik chālāk eina ravaida kahai, shichin kahai chi, awui khangachon eina lākho chiwuivang eina Women Society na khikha mamirarmara kha, teolāk kahaiya pānglan hi ali ningshilāk haira kho, nana Khristawui mingli otram ngathami kahai, chikatmi kahai saikora chi phongkashok sāda ali pānglan hi mingaiya. Chieina a hili matāsākha, Pamthing Horam, AIADC Ukhrul ana pānglan chi khuimi khavai ina chihānda leiya. Kala phonda arui Ojā Pamthing Horam alila ishiwui memento hi mingaiya, anala ajawui conference li awui khalei khuishoklaga otram ngathami haira. Ana sāmi kahai chi marunrarmara kha teomeikapta phaningungching khavai Women Society na memento hi mikhavai ngarānhaida lei, ana ringphālāk eina ngarānmiranu. Chieina chiwui mathangli, hibing hiva arui hili mapammana, ishina ngarānmihaora kha amingbing chi hāngmihaoke. Paothing Vashum, ADC Ukhrul, Jordan Pheirei, social worker, Tenoson Pheirei, chieina Ungthing Khaleng, social worker, chieina Mayonmi Longleng, Mayonmi Longlengna leikha hivak rālaga awui akto leida leira, ana hivak rāda pānglan chi rākhuimiranu. Ishi memento nao hi miki kajina. Khangateibing arui hāngda kahaibing chi hili maleithura, ishina thāda ngarānmihainaoke. Hi Mayonmi Longlengwui aktona. Chieina women member li Kachichāwui khalei, ila Khristawui vang iwui khalei chi mira da, mikahaiya avangarābingwui aming chi ina hāngmira, nathumli aming hāngkhami eina ngasoda zakmaila chitheingaiya. Chiwui vang eina ina aming pāda mamanda leilakha avangarābing china mathang mathang mangāvak kharā nganingmiranu. Khare sāda Homi Hongchui, kakhaneli Yureila Yangya, Assistant Teacher, Ukhrul Higher Secondary School, PR Chandani, Ukhrul Higher Secondary School, JHR Jir, Greenland School chiwui Assistant Teacher, chieina RV Ramrei, PR Tamreiwon, PR Ruth, PR Anot, Accountant, ZDO. Chieina Peimichon Hongchui, mathang mathang nathumna mangāvakli rāda, women na memento hi mingaida leiya, nathum mashāna khapāng rānkhuimiranu. Khathakmeisei, sikaida ningai khazak shiphok kahai thāda theida leiya. Makharābing chiva ishina ngarānmihaora. Chiwui mathangli, arui ithumwui laa khangahān, churches yākhana laa ngahānda kahai chili, chotlāk eina kuingatok katongkha shichinlaga, thangmet katongkha shichinlaga, yangmi kahaiya athum kathum chilila, women na ngarānhaida khalei memento hi mingaiya. Chieina athumnala MS Shonshon Shimray, Mr. Sojihan Woleng, kala MS Neferin ne chi athumna mathang mathang apam hili rāda memento hi rākhuimiranu. Thank you. Ha? Ai, thākha apam chili thāda ngarānmihaoga, nashi hili makāpai kaji thāda theidalei. Chieina, chimang maningla, ishiwui tara supply sāda khalei hi, Shaktiman einala sālākda khaleina. Local hili Shaktiman mati, kachichā mashāwui gari eina chikatmilaga, phungmida khaleiya driver bingli mingaiya. Athumbing chiva Ringphami Longleng, Mayasang Horam, Somayo Yangya, Yirei Zimik, Lummichan Vashum, athum hili mira, athum aruila otpamwui vang, ithumwui conference li thang khanida ithumwui meeting marāngarumrarmana, athumli ithumna pānglan hithāda mihaoga kaji hi kahāng kasāna. Chieina, chili ngasoda, Phungcham ngalei hili pharāsanghailaga, kachichāwui rasa ngateihaokada, ram ngatei ngateida pānthuihaisālala, achuiwui ili pharāsang kahaiya ngalei hili, Women Union wui Triennial Conference rungkida khalei hili, iwui sharuk khuira da mathān thutup chikatmi kahaiya avangarābingli aming pāmiga, mathang mathang mangāvak shokmi khavai chihānda leiya. Worthalla Pheirei, Ukhrulli shim pānkahaina, Philayang Pheirei, Keising, Ramshangphi Pheirei, Longleng, Tamsangphi Pheirei, Chahongnao, Teresa Pheirei, Marza, Mathingmi Pheirei, Huishu Washi, Pangam Zimik, Khaleng, Chuimipem Pheirei, Vusha, Chonngam Zimik, Khamrang, Suining Zimik, Sherik, Pamshangla, Yeikhambo, Phunghola, Lungleng, Khamrang, Gracemi Hongchui, Chithung, Singmiwon Khaleng, Makang, Phunghonna Pheirei, Mungkung, Soreila Pheirei, Longpinao, athum hina ithumwui sharukla zanga, ithum Khristawui mingli akhana da athumwui khalei chikatlaga otram ngathāmihaira. Athum saikorali ningshilāk haira kho kajiwui amayuk sāda ishiwui memento hi miki kajina. Athum ngayarkhuinaora ji, ngayarkhuinaorana. Ningshihaira, pānglāna atam chi hili tangai sāsei. Laa khangahanwui result chi ngarai mamanda leilakha, result chi ngarai mamanda leilakha, choir pāshina laa kakhane thanmisālu, ningshinara. Yaruibing sikserhaira. Athang laa ngahānra kaji eina number chi, group bing chi 58 kasāya. Chieina sāman ini room li ngazeka. Hili masāngaimeithui kaji hi church lāka yangda ini ngazeka. Rot maratki kaji hi athumna khuirāki kajina. Ngashan sā kajina, athum mathālāk eina sāmihaira. I would like to give a heartfelt thanks to our churches. Ara declare sāhaosa, chieina quartet na khare sāhaoda hi third eina haophokra. Third hi khipāna sāsānikhala, tuktuk chida leira, kha atam maleithukada nathumli case la masānganaolui ngasaka. Third samkaphang group china score kasāva 215. Hi UBC Phungyarna khuihaira. Quartet wui second hi group, second wui group na score kasāna 216, just one mark. Hi Lungphu Azena khuihaira. Kala first hi ashina score kasāna 221, 221. Hi Vokngayar H, H Vokngayarna khuihaira. Kala atam mazangla group wuila, group song wuila thāda declare sāhaoka. Prize khuiki kachibingna ready sāpaimei khavai. Group song wui third hi ashina score kasāna 265. Pastor bing ningai mathāmeilu, Shirui Baptist Church, Women Society. Second, pashina score kasāna 267, UBC Ukhrul. First, group song wui first, ashina score kasāna 276. Ashi pastor hi khuktilaga seihā sālaga pamlākda leira. Hi Phungyo Baptist Church. Matik chālāk eina khuingarok serhaira. Kala competition sāhaokada katongana first makhuipaithu, position li mazangpaithu kada athumli mikahaina. Kha avangarā katongali kachangkhat eina appreciate sā kachangkhatda. Nathumwui creative kasā, kala thāda ningsanglāk eina tamkhuilaga khangahānli rāzanglāka kaji chi nathumwui shanvai chonvai, earring eina haophoklaga chā kashan sari khopkhuiserlaga hithāda rākazang hi ningyāng ungna kachangkhatda. Nathum rarhai sālala khayang chi ningyāng ungnada awon wan mahungda leilaga khayang thāda yangkhuilāka. Avangarābing lungsanmeida ot sālu, Tangkhul ngalei, TBCA, Women Union semkāki kaji chi nathumlāka, kala khanuithot ithumbingna yanglaga, nathumli yanglaga, ningchongmeida, lungtummeida ithumla nathumwui pheichon yunlākra kaji hi avangarābing nathum katongali hāngngaiya. Arui ithumwui prize distribution hi arui khuikā thatha haora, chieina group song wui prize yarmi khavai, Ma'am Athingnaoli request sāda leiya. Ma'am Athingnaona apam hili kharāmida prize chi awui pāng eina rāngarānkhuimiranu. Group song wui first pashina Phungyo Baptist Church. Atam mazangkhavai, prize khuiki kachibing group kachina hili mangā vākshong moderators bing pamkhavai hili kharā nganingmihaolu, ningshinara. First, Phungyo Baptist Church. Second, UBC Ukhrul. Third, Shirui Baptist Church. Mathang mathang kāmamanlu. Kala quartet wuila atam mazangkhavai, first hi H Vokngayar, second Lungphu Aze, third UBC Phungyar. Arui double quartet wui prize yarmiki kachi hina ithumwui Finance Secretary TBCA wui Reverend Ayoli, VA Ayoli chihānda leiya. UBC, ya. Ara Shirui. Shirui. Shirui, ya. Quartet wui vang, Reverend V.A. Ayo na prize rāngarānmiranu. Ningshilāk haira ma'am, athingnao nali. First H Vokngayar, second na Lungphu Aze, third na UBC Phungyar. First, H Vokngayar na first. Second, Lungphu Aze. Second, Lungphu Aze. Third na UBC Phungyar. Ningshilāk haira. Ara consolation prize hi thaklāk eina thāda yarda khavai sāhaosa, arui yar thāthaosa, chieina ishiwui association wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashana consolation prize hi yarmiranu. Ina hi mathang mathang vaoda akha, thāda mathang mathang maron maron khami mamanlo, atam makhalei athishurda. Consolation prize haoda ngaraichāser mara, chieina thāda nathumna mathang mathang rākhuimi mamanlo, Teinem Baptist Church. Teinem Baptist Church, kakhaneli New Canaan Baptist Church, Raothei, Viewland, Phungyar Headquarters, Thoyee Baptist Church, T Shimin, Somdal, Shangshak, Ringui Baptist Church, Phungcham, Langtang Phungcham, Shangshak Phunghon, L Phungthar, Tora, Aphung Changta, rāmi mamanlo, ina thāda hoda mamanda leilakha. L Phungthar, Tora, Aphung Changta, Tanrui, Hungpung, Kachai, Tingshong, Talui. Tora chang, Tora chimang sangmihaira wa. H Kota, Pharung, Zingdoze, Khangkhui Phungcham, Theiva, Sirarakhong, Mphali, Lamlang, Lunghar, Pe, Nungao, East Tusom, Choithar, Pumrei, T Chanhong, Sorbung, Ngaingu, Chingjaroi Ngachaphung, Tora Changta, Paorei, Tashar, Gangbat Khullen, Sinakeithei, Shokvao, Seikhor. Double quartet wuila, sorry. Maichon Baptist Church, Langli Baptist Church, Kuingai, Hatha, Khambi, Loshing. Oh. China kakup ngasākahaila. Okay, kachikathāna miss out sāhailaga leisākha, kachingarāda ithumlila kachitheimilu, theingasaklu. Ara ithum kupsang khavai sāhaosa, chieina kupkasang laa hi ishi first khuikahai Phungyo Baptist Church na rāthanmira, kala kupkasangwui seihā hi Mister Nganingkhui Kashung, Lungphu Baptist Church wui yaokahomana seihā sāmira. Hili Phungyo Baptist Church na hili kākhavai ngarān mamanda leilakha, ina arama ngayāwui program teomeikha chitheimika, arama ngayāwui ngazinwui khokharum hi, ithum aruila khangahānna kateokha atam chi huihaokada pung 6:30 li haophoksa, 6:30 li haophoksa, chieina yarui saikorana atam chālāk eina kharā zangmiluishitlu, kazing kharoi eina hapkhano sāra kathālala, ithumwui service li mahapkhano khavai, mashaikhut khavai, atam chālāk eina 6:30 li kharā milāklu. Ithumli arama ngayā ithumwui leikashiya Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashana, shanao akha eina akha khangkāmi khangarok kachi hiwui apongli tammira, kala ithumna vote of thanks, host kala office wui shong eina khanganā samphangra. Ithum saikorana nganingkālaga, Phungyo pāshina thanmida. Hi semhailaga ashika nganing kachi eina ishi katonga nganingkālaga, Carol number 53 pā hi sāngarumsa kala hi kupkahaiwui thili, Mister Nganingkhui Kashung, Lungphu Baptist Church wui yaokahomana seihā sāmida ngathān khavai sāsa. Zanglaga miyur sāngasakta. Varivara chiwui vang nali ningshida masot chigatda lei. Nawui miyur sākahaiya shangkhur hiya, kayākha hekmaheilāk kahaiya kaphungli shompam khalei, kala miyur michat, asak avāt, kayākha tekmatei khala kaji, aja shanao ava ngarābingwui einala, Proho, nana sāmi vāmi kahaiwui themsak tekmatei chi phongshoklāk haira, ningshilāka, Proho ishāmei, aja nana TBC wui Women Triennial Fellowship hi, Proho, ithumwui laa khangahān saikorali haokaphok eina thuilaga, churches kachivana nawui mangāli laa sak einala masotmida, Varivara nawui ming sākhi sākahai saikora hi tekhamateiya, kala nawui wungram raise kashanga kasā ngasakmilu da panglaga kasāna. Ithumwui alungli, Varivara nawui mangāli masotmi kahai saikora hi, kala nawui mangāli khayāmi kahai saikora hi nana khuimilu. Ara ithumwui kazip hi ngachangsang haoda, Proho ithumna hor hiwui eina mathān haoda, Varivara nawui lukhamashan leikashi china ithum saikorali mayonmichinglu, kala tāshungmichinglu da akhamang kaja Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ishina conference wui lungli workshop sākahai mental health self care wui Miss Masotlan Rivanaowui handouts chi samphangpaira kaji chi. Unit avavawui chairperson, secretary na copy avavali rākhuipaira, samphangpaira, kala Miss Bemsochon Zimikwui handout chila masamkaphang leifakha rākhuipaira. Moderators bingna pamda khalei apamli rāngarānkhuimilu.